Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagantabi ka mo sa OKFM, miyembro ka na KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. 36 minutos pasado alas 6 ng aga. Talaga? Totoo? Totoo ba ang chismis? Ang orihinal na intrigero, asin chismoso sa radyo. Puro chismis, walang hintis. Si David Giuliano, nagbabalik sa programang Chismis is My Business. Mga tugang, good morning. Uy, ang unyan na headlines, kasi ito ay mga chismis, ang unyan na pagkaaga. Dakulang pamilya ng mga edukador sa Naga na haros 4 taon na dahil nagtitirinuhan, himalang nagsirimba ng sarabay sa katedral kanakaging Christmas. Sa saropang headline, kasi ito ay chismis, abaan ang dunong na tao sa Camarines Sur, naaramang gabos na solusyon ka na mga problema. Urog na kung mga may konsultasyon, pwedeng dahil na maka-eksena pagkatapos dahil ni atakyo na siya mandagos ng matiwi. Iyan ang headlines kasi ito mga chismis at yan ang detalles. Halina't magsama-sama sa pagbibigay ng saya sa araw ni Jesus ngayong Pasko. Magmahalan tayo, masiglang salubungin ang kanyang pagdating, kasama ang pamilya, malusog at masaya, iwasan ang sakit ngayong Kapaskuhan. Let's go before 14+1. Merry ang Christmas, pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14-in-1+1. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay, okay FM. Gusto ko, okay ka. Mga tugang, good morning. Kaya ngunyan ang detalles, kan sa tuway mga chismis, ngunyan pong aldaw na Sabado. Talagang tunay na reconciliation ang darakan bagong taon. Diglisa na sa siyudad ng Naga. Biglang nagtirinoan na sinman. Nagkasaro ang nasarong kadaradakulang pamilya. Pamilya ni mga edukador na haloy nang dahil nagtitirinohan. Mag-aapat na taon na dahil sila nagtitirinuhan. Maging sa Facebook, ginagamit kan mga ini para man magpalayag ng komentaryo sa lambang saro. Nagapunan sa edang iriwal, kanadakulang universidad ipabakal sa pribadong korporasyon. Sa kadaklan kan mga magturugang nagulpi ng gadan, nagkakapira na sana ang nagdesisyon ka na barakalan. Dahil nasunuan ka na nagkakatarang eredero ang barakalan. Ninulita garunggayo na daya sinda sa barangaan kan kwarta. Dumana nagapo ng daininda pagkakairintindihan. Alagad nasaro sa mga tugang nakiaram na para magkasaroan ng pamilya.
Nasaro sa mga tugang kaini nagpahunod kan sayang magiging yaman o magiging mana. Natatadapang ibabayad sa senda kan dakulang korporasyon na nakabakal ka ng sayang universidad. Nagasabing ipapahunod niya ng sayang share. Sinini itataon niya sa mga makukulit niyang pamangkin. Nakadaklan mga kababaklaan na iyon na maribok. Kana itaon niya sinambit ng share, dumana nagkairintindihan. Gulpean ng alas, ninulita ka na kaging Christmas. Si mga magpamilyang dahil nagtitirinuhan. Sarabay sabi na nagsimba dyan sa katedral. Sinabayan pa kan pag-post sa Facebook na sina nagkakaraka na sinma nag-urog makan na bagong taon. Sinyalis na nagkaigwanan ng reconciliation ang dakulang pamilya ni mga edukador na haloy ng nag-iiriwal. Sa sarupang chismis sa unya na pag-aga, baaday na makaiksena sa mga tiripon nasarong abaan ng dunong na tao digdi sa probinsya ng Camarines Sur na kung minapapil siya bilang opositor ka ng mga bagay-bagay. Sa sobrang dunong kani, aram niya ang gabos na solusyon ka na problema kan mga tao digdi sa nagasinma na Camarines Sur. Konigwaning konsultasyon nakasurigodo sa mga problemadong konsumidores, yaon siya nanginginutan. Siya na may-amay na napugol ka na mikropono sinaros kurus eksaminon ang mga direktor ka na kasurigodos. Kung may dakulang problema, asin man may dakulang teripon, ang mga konsumidores ng tubig sa naga. Siya nanginginutan, inulita aram niya ang gabos na solusyon ka na problema. Maging ang mga darakulang problema dyan sa Bicol Medical Center, aram niya ang solusyon. Asin kulang na lang agdahon niya ang mga opisyalis ka na BMC na mag-tripo na sinman mag-seminar sa saya. Alagad ang pag-eksena niya pwedeng dahil na mangyari sa maarabot na mga bulan. Ninulta siya biglang inatake, binuruligan, asin man dinara sa ospital. Kanini magluwas sa ospital, medyo karamula. Namaintinan siyang tinatara, masin man medyo good na wala niyang taway. Siya inadvisean kan sa iyang doktor na ibitaran ng sobrang pagal, ibitaran ng sobrang stress, dahil na muna pagpapakiaraman ang problema kan mga tao sa probinsya ng Camarines Sur. Imbes magturinong siya, baad siya maumayan pa sa pagining sarong therapy. Siya bistadong maray, ninulita balik-balik na siya sa Amerika. Kung magbiyahe sa Amerika, pabalik sa Pilipinas, garos na siya nagbabiyahing naga, pasiring duman sa partido area. Iyan mga tugang sa tuyang chismis, ang unya na pagkaaga aldaw na Sabado, Pizza Dios kan bulan na Enero. Happy New Year! Iniman na sa inyong lingkod, si Dave Duliano. Ang orihinal na intrigero asin chismoso sa radyo. Puro chismis, walang mintis. Si David Duliano nagbabalik sa programang Chismis is My Business. Totoo ba ang chismis? Totoo ba ang chismis? Kahit gutom titiisin, malaman lang kung totoo, totoo. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Ay, magmang Pasko sa labos.